Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Паян эпир Комсомольски районӗнче. Ҫак муниципалитет кӑҫал тӗрлӗ районти, регионти, хулари хӑнасене кӗтсе илме хатӗрленет. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче кунта Республика кунӗ пулӗ. Республика кунне пуҫласа 1995 ҫулта Чӑваш автономи облаҫне йӗркелесе янӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа уявланӑ. Малтанах ӑна Шупашкарта паллӑ тӑватчӗҫ, каярахпа вара тӗрлӗ районта уявлама пуҫларӗҫ. Халӗ акӑ черет Комсомольски районӗ патне ҫитрӗ. Уява район мӗнлерех хатӗрленет, мӗнле ҫӗнӗ объектсем уҫӑлаҫҫӗ кунта? Кун пирки Комсомольски районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Михаил Афанасьевпа калаҫӑпӑр. Михаил Романович, уяв пулнине чи малтанах районта пурӑнакансен туйса илмелле пулин те. Ҫавӑнпа та вӗсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма Республика кунӗ тӗлне мӗнле ҫӗнӗ объектсем уҫӑлаҫҫӗ? Республика кунӗ тӗлне ҫӗнӗ объектсем эпир пока пӑхса палӑртса хӑварнӑ пилӗк объект таранччен. Вӑл чи малтанах пирӗн кӑҫалхи ҫул виҫӗ ФАП фельдшерпа акушер пункчӗ тетпӗр уҫӑлмалла. Вӗсенчен пӗрне уҫатпӑр. Поселок Кировра пулать вӑл пирӗн. Унта уже ӗҫле пуҫланӑ. Вӑл, мӗнле калаҫ, быстро возводимый ҫурт тетпӗр. Вот хӑвӑрт туса лартмалли ҫурт. Ҫавӑнпа унта ӗҫсем кал-кал пыраҫ халӗ, аванах ӗҫлетпӗр. Тепӗр объект ферма уҫмалли пур. Пирӗн районта пӗлтӗрхи ҫул итогӗпе Хайрдинов Фергат Галиэскерович фермер грант выляса илчӗ. 5 миллион таранччен ҫав грантпа вӑл халь ферма тӑвать. 200 вырӑнлӑх дойный залпа. Вот ҫав фермӑна хута ярасшӑн вӑл тепӗр объект. И ыттисем тата виҫҫӗшӗ центрта, Комсомольски ялӗнче пулаҫ. Вӑл торговый комплекс лидер мебель сутакан торговый комплекс пулать. Вӑл пӗрре, тепре торговый комплекс уют. Вӑл тепре центрта хак кунта курӑнать те пуль пысӑк здани. И тата тепре 19 квартирӑллӑ нумай квартир нумай квартирӑллӑ ҫурт. Ку ҫуртра тӑватпӑр ытларах программӑпа тӑлӑх ачасене вырнаҫтарассипе и тата ветхое жилье тетпӗр вӗсен программипе тӑватпӑр ҫак ҫурта. 19 квартирӑллӑ ҫурт. И вот ҫав ҫурта хутарасшӑн ҫав кун. Пиллӗк объект сахал мар. Хушмалла пулсан тата та хушма пултаратпӑр. Эпир халӗ администраци ҫурчӗ умӗнче тӑратпӑр акӑ. Кунта йӑлтах тасатнӑ, тирпейленӗ. Халӗ ӗнтӗ пур ялта та ҫак ӗҫ пырать. Ялсен, ялта пурӑнакансем ҫак ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ялсенче субботниксем, малтанхи субботниксем пулса иртрӗҫ уже. Ну, ҫул айккисене пӗр тасатса тухнӑ, вӗсене яланах тасара тытмалла, ҫавӑнпа вӗсемпе уже яланхи ӗҫсемех вӗсем пыраҫҫех. Яланах таса, таса тытма тӑрӑшатпӑр ҫул айккисене те, территорисене те. Калас килет, начар мар ӗҫлеҫ ку енӗпе сельский поселенисем. Ҫак мӗнпур ӗҫе туса ирттерме, паллах, укҫа-тенкӗ те сахал, сахал мар кирлӗ. Район бюджетне ҫеҫ шанма ҫук пуль, мӗнле майсем тупатӑр? Ну, эпир республика кунне ирттерме выляса илнӗ хыҫҫӑн пире ӑна грант панӑ 10 миллион тенкӗ республика шутӗнчен, но вӑл укҫана яма юрать только инфраструктурӑна аталантарнӑ ҫӗре. Вӑл укҫапа эпир ҫак Комсомольский район центрӗнчех ҫулсене тикӗслетпӗр, унтан автостоянкӑсем тӑватпӑр, ҫавӑн пекех вӑл укҫапа усӑ куратпӑр памятниксене тирпейленӗ ҫӗрте те. В общем, 10 миллионне эпир ӑна кабинет министрствӑра хӳтӗлесе вӗсене вырнаҫтармалла тунӑ. Бюджетра вӑл празднике ирттерме укҫине уйӑрса хӑварнӑ вӑл яланах укҫа текенни ҫителӗксӗр япала, яланах ҫитмест. Ну, пире районти ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнакан ҫынсем те ку енӗпе нумай пулӑшаҫҫӗ. Пока вӑл ку енчен поступленисем тоже начар мар пыраҫ, лайӑхах. Эпир пока кӑмӑллӑ-ха. Предприятисем ҫав шутрах ӗнтӗ вӗсем хӑйсен территорийӗсене тирпейлени вӑл та уява тӳпе хывниех пулать. Сам тӗп тӗрӗс калатӑр, ҫавӑн пекех нумай предприятисем центрта вырнаҫнисем хӑйсен шутӗнченех баннерсем тутараҫ. Вот тирпей-илем кӳтессипе вот фасадсене, оградӑсене ремонт тӑвассипе ӗҫсем пыраҫ. Кӑҫал ҫавӑн пекех пирӗн ҫӗршывра культура ҫулталӑкӗ, ахӑртнех, Республика кунӗнчи культура программи те пуян пулмалла. Камсем килеҫҫӗ? Хӑвӑр вӑйпа ирттеретӗр-и ҫак уява? Е мӗнле те пулсан республикӑран, Раҫҫейрен артистсем килме, илсе килме палӑртни? Культура программи республика кунӗнче анлӑ пулатех. Пирӗн кӑҫалхи ҫул район 75 ҫулӗ те паллӑ тӑватпӑр. Вӑл пирӗн февральте пулнӑ пулсан та эпир ӑна ҫак республика кунне пӗрле уявлас тесе ҫав куна тата анлӑрах тума палӑртса хӑвартӑмӑр. Вот 75 ҫул тултарнӑ ятпа районта пирӗн сельские поселенисем хушшинче смотр-конкурс пырать. Вот буквально ыран юлашки смотр-конкурс иртет. 11 поселени уже кӑтартнӑ. Ыран 12-мӗшӗ. Калас килет, ҫав тери ҫӳллӗ шайра иртеҫ смотр-конкурссем. Чӑн-чӑн профессионаллӑ артистсенчен пӗрре те кая мар хӑйсен концерчӗсене кӑтартаҫ. Калас килет, что вот День Республики кунне, Республика кунӗнче вӗсем хӑйсен гала-концертне кӑтартаҫ тата. И малтанах тата палӑртса хӑвармалла, пирӗн «Родники России» фестиваль иртет ҫав кун Комсомольски районӗнче тоже. Вӗсем вот где-то 12 сехетрен пуҫласа тӑваттӑччен вӗсен вӗсемшӗн пулать сцена, главная сцена. Тӑваттӑ хыҫҫӑн вара район артисчӗсен аллине куҫать. Эпир хӑнана профессиональный артистсене чӗнесшӗн мар, мӗншӗн тесен пирӗн хамӑрӑн та коллективсем ҫав тери вӑйлисем пур. Вӗсем яланах гастрольте ҫӳрӗҫ. Район территорийӗнче те нумай вот, ансамбльсем пур пирӗн. Ҫавӑн пеккисем Каҫал ансамбль, Мишар ансамбль, тутарсен вӑл, Купняночка ансамбль. Вӗсем яланах гастрольте, ҫавӑнпа тивӗҫлӗ шайра иртессине пӗрте иккӗленместпӗр. Михаил Романович, тӗп мероприятисем вӗсем ӑҫта пулаҫҫӗ? Ҫак Комсомольски салинче пӗр-пӗр ял территорийӗнче? Тӗп мероприятисене Комсомольски салинчех ҫак питӗ аякра та мар. Вот ҫавӑнта Хӗреслӗ урам пур. Главная сцена ҫавӑнта пулать. Ачасене валли сцена пулать, ак кунта тепӗр сцена пулать. Ӑна туса ҫитермен пока, туса ҫитеретпӗр. Вот икӗ сценӑпа вот ачасем валли хӑйсене валли, мӑннисене валли хӑйсене икӗ сценӑпа ҫав кун культурӑллӑ программа иртмелле пирӗн. Ҫак майпа усӑ курса республикӑра пурӑнакансене уява чӗнсе хӑварар пуль. Кӑна ку майне усӑ курмаллах, ҫавӑнпа 24-мӗш июньте хамӑр ҫывӑхри районсене те, аякрисене те кам килме пултарать, кам кӑмӑл тӑвать, камӑн пирӗн районта тӑванӗсем пур или юлташӗсем, вӗсене пурне те хӑнана чӗнетпӗр. Пирӗн пата килсе кӑмӑл тусан эпир ҫав тери хавас пулнӑ пулӑттӑмӑр. Республика кунӗ ҫывхарать пулин те кулленхи ӗҫсене те ырана хӑварма ҫук. Ял хуҫалӑх предприятийӗсемшӗн уйрӑмах хӗрӳ вӑхӑт халӗ. Республикӑра ҫураки ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Кӑҫал техника хирсене кӑшт маларах тухрӗ. Комсомольски районӗнчи Рассвет хуҫалӑхра акӑ ҫӗрулми лартаҫҫӗ. Хуҫалӑхӑн 850 гектар ҫӗр, вӗсенчен 100 гектарӗ ҫӗрулми пулмалла. Иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкне темиҫе ҫул ӗнтӗ ҫак шайра тытса тӑраҫҫӗ. Ҫак хире пӗр 8 кун хушшинче, 10 кун хушшинче лартса пӗтерсе ӗҫсене вӗҫлесшӗн. Ҫакӑнта эпир тӑракан ҫӗр ҫинче акӑ йӑрансене малтанах палӑртса хунӑ. Мӗншӗн ҫакна мӗн тӗллевпе тӑватӑр? Чӑнах та, ку йӑрансене эпир пӗлтӗрех кӗркунне хӑпартса хӑвартӑмӑр. Ку ӗҫе эпир йӑрансем ҫӗр хӑвӑртрах пиҫсе ҫитессе шанса ӗҫсене иртерех пуҫласса туса хӑваратпӑр. Унтан тата тепӗр хут каларӑм ӗнтӗ, техника ҫураки вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Ҫав техникӑна туллин усӑ курма пулӑшать ӗнтӗ. Пирӗн вӑл ку импортная техника акара та хутшӑнать, ҫав вӑхӑтрах улма лартма та ӗлкӗрмелле. Ҫавӑнпа ун ӗҫне ҫӑмӑллатас тесе кӗркунне вот туса хӑваратпӑр. Ҫӗрӗ те хӑвӑртрах пиҫет ӗнтӗ. Ҫӗрӗн площади ӳсет темелле. Ҫав вӑхӑтрах нӳр тытӑнса юлать. Ҫак ҫӗрулми лартнӑ ҫӗрте сирӗн миҫе техника халь ӗҫлет, миҫе ҫын ӗҫлет? Паянхи кун ӗнтӗ эпир паян ҫӗрулми лартатпӑр. Ҫак хирте паян пирӗн John Deere тракторпа улма лартакан техника. Унсӑр пуҫне икӗ техника вӗсем пирӗн хире улма турттарса тӑраҫҫӗ. Тепӗр техника ӗнтӗ вӑл пирӗн водовоз тепӗр шыв илсе пырать, ҫав вӑхӑтрах удобрени илсе тухать. Трактор пӗр хут иртсе тӳрех тӑватӑ йӑран лартать. Унсӑр пуҫне удобрени сапать, хурт-кӑпшанкӑран имҫамлать. Рассвет хуҫалӑхра темиҫе ҫул ӗнтӗ элита вӑрлӑх ҫеҫ лартаҫҫӗ. Рокко, удача сортсене суйласа илнӗ. Вӑрлӑха сортласа касаҫҫӗ. Шултра улмасем пулчӗҫ те ӗнтӗ вӗсене касатпӑр. Ытти чухне пӗр сортировка ҫинче ӗҫлетпӗр, ӗнтӗ сортировка ҫинче суйласа тӑратпӑр. Ҫӗрӗксене, тӑпрасене. Халь вӑрлӑх, авантарах вӑрлӑх пулчӗ те ку. Кӑна тата ытларах туса илесшӗн ҫӗрулмине. Иртнӗ ҫул Рассвет хуҫалӑх районта Ылтӑн пучах конкурсра мала тухнӑ. Чи пысӑк тухӑҫ илнӗ. Ҫӗрулми пӗр гектартан 225 центнер. Пурӗ 2250 тонна пуҫтарса илнӗ. Ӑна ҫулкалӑхӗпе танлаштарсан унччен эпир хирте алӑпа пуҫтарнӑ пулсан трактор хыҫҫӑн халӗ сортировка ҫинче ӗҫлетпӗр. Пирӗн комбайнсем пур, копатель. Пӗлтӗр копательпе комбайн ӗҫленӗ, кӑҫал тепӗр комбайн илнӗ пирӗн хуҫалӑх. Ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Укҫине параҫ. Сам пире ял ҫыннине мӗн кирлӗ? Укҫи-тенки кирлӗ. Укҫине кунта мӗнле? Кашни куншӑн эсир? Эпир мӗнпе ӗҫлетпӗр? Тоннашпа ӗҫлетпӗр, тоннаш. Мӗн чухлӗ касатпӑр, мӗн чухлӗ сортироватпӑр. Сортировка витӗр тухнӑшӑн хӑй, каснӑшӑн хӑй ҫав расценка пирӗн. Тоннӑпа ӗҫлетпӗр. Улма вӑхӑтӗнче аванах ӗҫлесе илме тӑрӑшатпӑр. Ҫӗрулмине ытларах хӗлле сутма тӑрӑшаҫҫӗ. 1500 тоннӑлӑх ҫӗрулми управӗ пур кунта. Кӑҫал акӑ килограмне 17 тенкӗпе вырнаҫтараҫҫӗ. Ытларах Ленинград облаҫне, Мускава, Омск, Екатеринбург хулисене илсе каяҫҫӗ. Район пуянлӑхӗ чи малтанах унта пурӑнакан ҫынсем. Акӑ эпир Тукай Мишер шкулне ҫитрӗмӗр. Кунта акӑлчан чӗлхи вӗрентекен Гузель Хайретдинова кӑҫал республикӑри чи лайӑх класс ертӳҫи конкурсра ҫӗнтернӗ. Халӗ эпир ун урокне кӗрсе куратпӑр. Pontus and Elegant Giraffe. Pontus and Elegant Giraffe. Тукай Мишер шкулӗнче 288 ача вӗренет, пурте вӗсем ҫак ялтанах. Районта пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑксем ялтан тухса кайма тӑрӑшмаҫҫӗ, кунтах тӗпленеҫҫӗ. Гузель Хайретдинова вуниккӗмӗш ҫул ачасене вӗрентет кунта, акӑлчан чӗлхин урокӗсене ертсе пырать. Для меня никогда не стоял вопрос выбора профессии. Эпӗ нихҫан та хӑш профессие суйламалла-ши тесе пуҫ ватман. Ачаранпах учитель пулассине пӗлнӗ. Ман анне учитель. Эпӗ вӗрентекенсен виҫҫӗмӗш ӑрӑвӗ. Ман кукаҫи-асаннесем те ҫак шкулта ӗҫленӗ, директор пулнӑ. Гузель Хайретдинова учительсем хушшинче иртекен конкурссене халиччен те пӗрре мар хутшӑннӑ. Пӗлтӗр «Ҫулталӑк учителӗ» конкурсра чи вӑйлӑ пилӗк вӗрентекен йышне лекнӗ. Кӑҫал акӑ чи лайӑх класс ертӳҫи республика конкурсӗнче мала тухнӑ. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ вара ҫав тери ансат, тет вӑл. Ачасем те ҫӑмӑллӑнах тавҫӑраҫҫӗ ӑна. Наша учительница Гузель Миназимовна. Пирӗн вӗрентекен Гюзель Миназимовна мана пур енчен те килӗшет. Пур мероприятие те ҫав тери лайӑх ирттерет. Пире тӗплӗ вӗрентет. Чи интересли вара класс сехечӗсем. Мана тата шкулти мероприятисене хатӗрленӗ тапхӑр та килӗшет. Гюзель Миназимовна пире акӑлчанла питӗ лайӑх вӗрентет. Уроксем хыҫҫӑн эпир киле кайма васкамастпӑр. Вӑл пире тӗрлӗ мероприятисем ирттерет. Вӑл мана питӗ килӗшет. Мишер Тукай шкулӗнчи саккӑрмӗш классемшӗн чи юратнӑ предмет акӑлчан чӗлхи паллах. Анчах ҫак юратӑва Гузель Миназимовна хӑй предметне лайӑх пӗлнипе ҫеҫ тивӗҫмен. Конкурсра та акӑ урок тулашӗнчи ӗҫе ытларах хакланӑ. Класс сехечӗ валли мӗнле тема суйласси пит пӗлтерӗшлех пулман. Сложно было провести мероприятие с незнакомыми детьми. Палламан ачасемпе мероприяти ирттерме йывӑрччӗ. 20 минутра вӗсемпе ҫывӑхланмалла, унтан класс сехечӗн темипе паллаштармалла. Интереслӗ пултӑр тесен вара вӗсене калаҫӑва хутшӑнтармалла. Вӗсем хуравлаччӑр, пӗр-пӗринпе калаҫчӑр. Кун пек чухне чунтан калаҫмалла, хӑв улталаманнине, ҫак тема хӑвна интереслине ӗнентерсен ачасем те кӑсӑкланма пуҫлӗҫ, тет ҫамрӑк вӗрентекен. Учитель иккӗмӗш анне тени вара Гузель Миназимовнӑшӑн пуш сӑмах мар, чӑнласах ҫапла пулмалла тет вӑл. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ кашни ачашӑн яваплине туять вӗрентекен. Гузель Миназимовнӑн пӗрремӗш класӗ тӑватӑ ҫул каялла шкул пӗтернӗ. Некоторые уже закончили учебное заведение. Хӑшӗ-пӗри професси илнӗ ӗнтӗ, теприсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫемье ҫавӑрнисем те пур. Ачасем туйӗсене те чӗнчӗҫ. Ӗҫлеҫҫӗ, пӗр вӗренекенӗм акӑ хамӑр шкултах ӗҫлет. Вӗсен шӑпипе интересленетпӗр. Хӑйсем те шкулти мероприятисене килсе ҫӳреҫҫӗ, хӑш чухне шӑнкӑравлаҫҫӗ. Сӑлтавсӑрах кӗрсе тухни те пулкалать. Пӗрремӗш класс 21 ача. Тӑватӑ ҫул каяллах вӗренсе тухнӑ пулин те чуна ҫывӑх вӗсем. Вӗсен шӑпипе кӑсӑкланатӑн. Кам унта пулсан инкек сиксе тухнине илтсен вӗсемпе пӗрле хуйхӑратӑн. калатӑн. Кашни ача учитель чӗринче хӑй вырӑнне тупать. Унта вӑл ӗмӗрлӗхех юлать, кирек хӑҫан вӗренсе пӗтерсен те. Пиллӗкпе вӗренекенни те, виҫҫӗсем е иккӗсем илекенни те учитель чӗринче кашни валли вырӑн пур. Эпир пынӑ кун Мишер Тукай шкулӗнче пурте тенӗ пекех Алсу Зинетуллина пирки калаҫатчӗҫ. Хӗрача тин ҫеҫ тутар чӗлхин пӗтӗм тӗнчери олимпиадинчен таврӑннӑ иккен. Алсу унта иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Конкурсантсен тутар чӗлхин правилисене мӗнле пӗлнине кӑтартса памалла пулнӑ. Унсӑр пуҫне пултарулӑх тупӑшӑвӗ витӗр тухнӑ. Халӗ тутар чӗлхин учительне вӗренсе тухса Гузель Хайретдинова пекех тӑван шкулне таврӑнма ӗмӗтленет вӑл. Алсу, Тукта инде, акыллым. Абау, тагын карга батырдың. Ул үпкәләп читкә китә, ана Алсу тагын ялынып чакыра. Кил, уйнамыйм, бетте, кил инде. Кашни арҫыннӑн пурнӑҫра ҫурт ҫӗклемелле, ывӑл ҫитӗнтермелле тата йывӑҫ лартмалла теҫҫӗ. Виҫпӳрт ялӗнче пурӑнакансем вара кашниех Пӗр йывӑҫ ҫеҫ мар, вуншар, теприсем ҫӗршер йывӑҫ та лартнӑ. Хӑйсен ял таврашне вӗсем чӑн-чӑн парка ҫавӑрма тӗллев тытнӑ. Йӑлтах 2006 ҫулта пуҫланнӑ. Ун чухне Минсекрем Минетуллин фермер 25 пин йывӑҫ тӗмӗ туяннӑ. Ҫураки пынине пӑхмасӑр икӗ трактор уйӑрнӑ. Ял ҫыннисем пурте тенӗ пекех йывӑҫ лартма тухнӑ. Ҫакна валли ҫумкурӑк ӳсекен вырӑнсене, ҫырма-ҫатрасене суйласа илнӗ. Ҫӗр те пушӑ выртмасть, ял таврашӗ илемленет. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗ сиенленмест. Эпир пынӑ кун та акӑ ӗҫ пыратчӗ. Хӑвӑр пурнӑҫра миҫе йывӑҫ лартнӑ эсир? Ой, шутламан. Нумай лартнӑ. А ялта пурӑнакансем ыттисем ҫакӑн пек йывӑҫ лартма тухаҫҫи? Тухаҫ, пурте пӗрле пӗр дружно ӗҫлетпӗр. Хӗрарӑмми, карчӑкки, стариккисем пурте пенсионерсем. А кайран йывӑҫҫисене пӑхса тӑмалла-ҫке тата. Сапкала пӑрне тӑрсан-тӑрсан, ҫумӑр ҫумасан. Ҫумӑр ҫусан турри парать. Пуҫласа лартнӑ ката самай паркаланма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫак илемпе мӗнле киленмӗн? Паллах, ял ҫыннисене те хӑйсен ӗҫне малалла тӑсма хавхалантарать вӑл. Пирӗн хыҫҫӑн ҫак йывӑҫсем юлаҫҫӗ, теҫҫӗ вӗсем. Ялта пурӑнан, ялта пурӑнан ял, ял пурнӑҫне пӑртак хитрелетес килет. Ҫавӑнпа лартас тесе шутланӑ. Малтан ҫул хӗррисене лартаттӑмӑрччӗ, кайран ҫӗмек пушӑ выртакан ҫӗрсене лартса ӳстерес терӗмӗр. Хӑвӑрӑн Пӗрремӗш йывӑҫ астӑватӑр-и? Хӑҫан лартнӑ эсир ӑна? Эп хам пӗрре те йывӑҫ лартман, хама алпатса. Мӗншӗн? Суеверный просто ҫавӑнпа хама алпатмастӑп, но эп ҫынсене валли сарӑн тупса парап, техника парап. Пушӑ ҫӗрсем пирӗн нумай выртаҫҫӗ, ҫырма-ҫатрасем, анчах ҫавӑнта тухса йывӑҫ лартакан питӗ сайра. Ҫынсем мӗнле йышӑнаҫҫӗ ҫак эсир йывӑҫ лартас тенине? Ну, ҫынсем питӗ хавхаланса пыраҫҫӗ ун пек япаласене. Вот пӗрре сӑмах каларӑн, все, значит, пурте тухса пуҫтарӑнаҫҫӗ, питӗ пуҫтарӑнса вот мӗнле праздника кайнӑ пек ӗҫлеҫҫӗ унта. И кураҫҫӗ вӗт-ха вӗсем, вот пӗрремӗш йывӑҫ лартнӑ хыҫҫӑн вот ҫав посадкӑсем хӑпарса карӗҫ те кӑмпа пуҫтараҫҫӗ, ҫырла пуҫтараҫ. Ну, хитре, илемлӗ, канмалли вырӑн пур. Ҫавӑнпа та вот ҫырма-ҫатрасене, вӗсене ҫемйисене йывӑҫ лартса тирпейлесе пыма вӗсен хӑйсен мӗн пур туртӑм пур. Ҫынсем хӑйсем пырса каламаҫҫӗ, атя-ха ҫавӑнта кайса лартар тесе. Ну, ун пек калакансем та пур. А кунта ку ялта вот Виҫпӳрт ялӗнче унта ун пеккисем пӗр иккӗн-виҫҫӗн пур ун пеккисем. Вот а кунта пирӗн те пур директор Дома культуры те пирӗн те Тихонов Юра А кунта тата ялта пурӑнакан хампа пӗрле ӗҫлетнӗ вӑл Биктимиров Николай. Но вӗсене сам ертсе пыраканни ӗнтӗ Парков Анатолий Назарович, вӑл военный пенсионер и тата еще кунта хамӑрӑн патра главный агроном та ӗҫлерӗ халь пенсинче. Вот ҫавӑн ҫемьеккисем пур кунта питӗ. Ҫакӑнта акӑ ӗнтӗ малтан лартнӑ йывӑҫсем ӳссе кайнӑ халӗ. Час-часах пулатӑр-и ҫак вырӑнта? Кашни кун тенӗ пек. Мӗнле кӑмӑлпа килетӗр эсир кунта? Ну, эп кунта канма килеп. Просто мӗнле калас ӗнтӗ вот килте ларап та пӗтӗм хуйхӑсам, пӗтӗм шухӑшсам пӗтеҫ, просто, значит, душевный мӗн кӑмӑлтан ларса савӑнса кая кунта. Эсир вӗт-ха ку ялтан мар. Мӗншӗн вот шӑпах ҫакӑнта лартатӑр? Ну, юратап ку яла. Кунта ҫынсем, ҫынсем лайӑх пурте. Начар ҫынсем ҫук кунта. Ку вообще Виҫпӳрт ялӗнче пурӑнакан ҫынсем республикӑра паллӑ ҫынсем пур. А кунта Эмине ку ялтан пулнӑ. Вот поэтесса, народ поэтесса вот тата ӗнтӗ ыттисем те пур та. Но ҫыннисем лайӑх кунта, ӗҫчен ҫынсем пурте. Эрехпе иртӗхмест, ӗҫлеме юратаҫ. Кашни катанах ялти пӗр-пӗр паллӑ ҫын ятне пама калаҫса татӑлнӑ вӗсем. Ак ку акӑ Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫин ветеранӗ Назар Архипович Парков ячӗпе хисепленет. Ҫултан ҫул туса пыракан пуҫарӑва пысӑка хумаҫҫӗ, вӗсемшӗн ку кулленхи ӗҫ. Пуринчен ытла ҫынсем тӗлӗнни кӗтменлӗх. Вӗсен тӗслӗхӗпе хӑпартланса эпӗ те алла хунав тытатӑп. Хурӑн, хыр, ҫӑка, тем тӗрлӗ йывӑҫ та лартаҫҫӗ кунта. Кашни ҫул тӗрӗслесе вӑй илеймен хунавсене ҫӗннисемпе улӑштараҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Паян кунӗпех эпир Комсомольски районӗнче пултӑмӑр. Район республика кунне мӗнле хатӗрленнине, унӑн кулленхи пурнӑҫне ҫутатрӑмӑр. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.